Ngasisu mahausagumna mayamgidamakta nungairaba Phungga wari ama puduna lakjari. Wari asigi maming Chakniba Ningthou. Thaina mamangaida laibak amada matik magun yamna lairaba Ningthou ama palami. Ningthou haibasidi hek ningbaga thungbana hali hainaribani. Adubu Meiteilgi paurauda Ningthou dasu Meiteilon watli haiba amasu lairibani. Hairiba Ningthou asigi awatpa amadi chauna laire. Madudi mahaki maharani ahummak mamitta macha amata uramde. Haibadi macha poklamde. Miyoibasu phana phajarabasu awatpa amadi adumak lay haine. Nongmadol thakta thokliba thajasu phajabada singthanai adubu mahing kai hainasu hainari. Ningthou kol khakida natana miyoibana nupa nupi ani yumban minabada mamitta macha udaba haibase asuki matik chauna ahoba amadi nungaitaba pukning laitadaba amadi lairibani. Sana lupa lan thumna chingmuk hena wangna pairabasu mama mapabu mongmonokhanba ngamde. Macha amagi wangangda thamoi pena noi hainaribani. Mamitta macha ujadraba Ningthou aduna khalami madudi maiba panji akhang ahai tanaduna lai tin kaya khurumjaduna thauni jarabasu icha amata pibidre. Adunadi hayeng aina sikrabagi tungda aigi leibak asigi Ningthou si kanana oihogani haina khalami. Aigini haiduna khubamse senabi haunaba icha inau kana amatasu leitre. Asum tho'u haiduna isornasu Ningthou dubu pokpiramba mapa mabudaugi mabudaunasu machanupa amamamdang pokpirami. Machin manau ani suna khak pokpiramdre. Adubu Ningthou sidi mapa mapu mabudaugumna machanupa amatasu poktre. Matik magul lairaba singthanaraba Ningthou ama oijarabasu Ningthou khubamse senabi haunaba matik chaba miyoi amagi wakhalda mikup amata pothadre amasung wasu yamna warami. Ningthou duna khanba makhai khallabagi tungda magi thamoinungda matomta warep ama lawjarami. Madudi asini matik mathauna amadi magul lairaba angang amabu isa sakna yoklaga Ningthou haptuna aigi laibakse sinaramlage khalami. Wakhal asi khalladuna Ningthou ado masak lotladuna magi laibaktuda koina chatuna matik magul lairaba angang ama thiba horakle. Adubu upna taba una longhan longna taba una uphanduna thibadasu apamba matik chaba angang amata thengnadre. Amuksu asuk chawkraba leibaksidabu thiba phangdaba haunade. Thibada mundaduna tauribani khanduna Ningthoudo handakti masa solaba kamlak kuru karaba yari yachuk yaudraba lambigi sakni phiniba makhong namasu teklaba ahal amagi saklon lauraduna saisu amaga loinana koina chatuna angang thiba haurakle. Nongmadi Ningthouduna saklotuna angang thiba thorakpada angang sangu ama magi makhutta sangom chapu chuhi chapu lapoi laphang chempak kabok amadi la ton phola totpada changadaba machak sing puraduna chatpa thengnari. Madu ubada saklotpa Ningthouduna angang sing adugi manakta sangsinduna khonjel nikna mangaisu niklaga hanglami. Ichasa isusa nakhoi mayamna nakutta acha athak puraga satlibadubu kadaidanone ha. Lambigi Chakniba saribadu angangsing adudi laibak adugi Ningthouni haiba khangba natedo. Adudagidi angangsing adugi maraktagi amana khumlai. Lambigi Chakniba nungsiraba ipagumba ngasi asi aikhoi khwaibu ihai ising takpi tambiriba Oza gurugi mapok numitnido. Aduna sauraba usop mela ama tawgadawribani. Laibaki mithoi mihenba muni risi pandit maichau kaya barton paujel kattuna lengbirakpa atithi seba tawgadawribani. Aikhoigi laibaki Ningthousu hanana paujel pikrabani.
soidana lengbirakani khalli. Atithi sebagidamakta guru dakshina oina aigi ngamjaba leijaba khara pujarakpani ipagumlaba. Asigumba tawgadawriba usop melagi paujeldo ningthaudasu hana phangkrabani. Adudagidi Chakniba sasinariba ningthauduna saram sadatnaraba mapangal sontharaba amagumna hairei. Isasa isusa paabadi ngasiga thana numit taretni sapchana suredo laije ising natana karigumba amatta iyasida taraktaba aram khaurangbana thawai ase thagadaure. Ikhong asisu thangba thoktre. Adunane ukjel chawraba kanano amatta Nakhoina puriba adudagi aihakpu nakhoigi guru dakshinani khallaga khajikta pijabiramuba. Chakniba sariba ningthaudugi haiza wahaidu tabadagi mana pairibasingdo setna paisillaga hairei. Yaroi aikhoigi ozana saubani. Ozana saurabadi ihai isingsu tambiroi sabsu taurakani. Nangdi ahalsu oire nakhongsu te'e. Hingbada karisu kanadre malem pitribise lumnabani sijakro. Asumna angangsingdo yau langlamlaga lauksillamlaga ozana ngairamlani ozana sauramlani haiduna khonglai thuna chenchat chatkre. Adubu angangsing adugi maraktagi mairaba kauba amakhaktangdi mayam maraktagi leihauraga Chakniba adugi manakta sangsillaga thamoi sengna hairei. Ipagumlaba Nahak soidana aram khauranglamgani. Nasana purakliba sangom chuhi kabok haibok asina nasana phola totuna pabagi aram khaurangbado soidana kokhanjaragani. Ngaihaktangdi ngaibiko paba. Asi hairamlaga mairaba turelda kumduna makhut masa sengna hamdok chamthoklaga mana purakpa la tonda phola totnaba sem sakre. Mairabagi mawong mataudu yenglaga Chakniba ningthaudo mathamoi manungda momon noktuna nungsina hairei. Nungsiraba thauja leiraba ichaibungo pabadi ahalsu oire namasu soire. Hingbagi kanadraba miremni malem pitribise lumnabani aduna sirabasu yarabani. Aduga nangdi tungi asa leiriba angangnido. Hauren nangi oza guruna suhi sangom Sempak puraktabagi oza guruna thawai usitte haiduna aina tambikhiba mahai pumba kaubatanatana ut oina tumo haina sap tawrabadi karam tawgani. Nang oza buki dabro chatlo nupa macha nangi namanabasingse ayonakre. Chakniba sariba ningthau adugi wahaido taraga mairabado momon noktuna thauna phana khumlai. Baba Miyoibagi thawai mirendi angang ahal khaide chap manai. Miyoibagi hakchang polang sidani manthaba kinthaba nai haiduna ozana takpi tambiba. Thawai amana thawai amabu pelhanba asimuk chawba mahai leitresu takpido ozana. Sangjarakpa mibu kanbiba aram khaurangba mibu pelhanba masimuk chawba dharma amata leitre hainasu takpido ozana. Thongjelda leplariba bikhari amabu seng khuya ama haptuna pelhanba ngamdriba misak ado bikhari adudagi hena tolaba miyoibanisu hainai. Nasana ozada wari pumba mayek sengna tamgani. Maduda ozana engonda bikhari na hena lumlaba haiduna sap tawrabasu ozagi sapto phangjarage. Maduda ai singnajade. Ozagi sap phangbase ai hingna sorga karabani khanjarage paba. Asi haiduna mairabado Chakniba ningthauduna khamba lakpaga yadana hola totuna mabuk thanna pija pithakle. Chakniba duna momon noktuna penjabadu ubada mairabado thoina hena penjakre. Pokpagi mahai phangi khanjaraduna Chakniba duda baba tattana unasi nasana angamba seba tawjage. Asi hairamlaga mahaki ozagi manakta chatkre. Mairabagi mamanabasingdudi magi pujarakpasingdo gurugi mafamda kachaduna gurugi dakhina tawjakre. Adubu mairabadi gurugini haiduna karimata puraktana thengnasu lakpaduda guruduna mairabada sauna hanglai. Mairaba karigino nangna thengnasu laklaga
Gurugini haiduna karigumba amata puraktribadi nang oza gurubu thawoi usite natra. Nangbu sembi sabiriba takpi tambiriba oza gurubu usit thawoidabagi mahaidi nang haujikmak ut oina tumo haiduna aina sap tawragani. Asi haiduna saugallaba oza guruduna magi yubi khuzaidagi matik mayai kallaba isingduna saige tawbamaktada mairabana sangna tingthoktuna khuramlaga mana Chakniba amabu phola totuna pijaduna seba tawkhibadu lisang sitna oza gurugi maphamda tamlami. Adudagidi mairabana thaugalol bebhar kaidana asumna hairei. Guruji nasananaibu sap tawbire. Gurugi atamana penbibaduna nanaigi su penjarabani. Iting ting na lirakpa mairabagi wari amadi thaugalon bebhar adu ubada gurudo sauba khanghanhankre. Mairabagi thaujal haiba minungchi chauba amadi gurugi sapu kidana thauna phana mayong yaba adu ubada penkhraduna mairababu thagatpagumna chejet konsinbiduna thamoi pena hairei. Mairaba nangdi aigi asengba mahairoini. Nahakna aibu mangal lehangadawre. Nahakbu aigi mahairoi oina phangjabase aigi laibak kayada phakrabanu. Nang aigi bordagi laibak asigi ningthau oiba phangjeroko. Guruna mairabado nungsina nanthabiduna bordum pikre. Asigumlaba usop melado laibak adugi ningthaudi masangamde aduna lakpa ngamlaroi haina ningthau manai amana pauze laktuna usopto yauba laktre. Adudagidi usop melado loiraduna numidang wairam yaurakle. Matam thengjilaklaba adudadi mairaba amadi magi mamanabasingdo pulapna mayumda hanarakle. Adudagidi Chakniba sasinariba ningthaudo angangsing aduna lakadaba lambida laiba irai ichel kallaba turel amagi torbanda makhoibu ngaiduna leiri. Angangsing adubu changeng ama taurage khanduna makhoina yaushillakadauba khajikta ngairaba matamda ichel irai kallaba turel duda mahaki saisudo angangsingdu uhanduna thadaduna tauhankre. Magi taukriba saisudo yenglaga Chakniba ningthauduna khonjel hauna laurai. Ho ichasa pabagi khonga pangkhak oiriba chaisuse ichel irei kallaba turel sida tauthakre. Chaisuse yaudrabadi aidi chatpa ngamlaroi. Minungsi chauba thauna leiba kanano amukta pabagi chaisuse lokpiyuba. Adugumba ningthaugi hanna lauba khonjeldo tarabasu angang adugi maraktagi kana amatana saisu ado lokpa chongthoraktre. Thaujal hairaba mairabasu ngasaidagi taukriba saisu dubu yengduna leplami. Chakniba ningthaudugi mabukta karino amak khalladuna angangsing amadi mairababu warauna yenglamlaga ichel kallaba turel aduda saisu lokpa chongthakre. Ichel kallaba turel duda Chakniba ningthaudo Irak na sinaduna lupet tauduna makut masado amuk thangat amuk lup tauduna wana khonpham kaina laurai. Ho kana laibage aibu amukta kanbiyo aibu amukta kanbiyo. Asigumlaba Chakniba ningthaudugi phibamdu yenglaga angangsing ado isingduda songthaduna kanbibadi lairaduna Chakniba bikhyari Irak nari ahal nangdi sijakibana pharabani siro o sijaro haina wa noktuna laushinduna kumaidauna yenglami. Chakniba ningthaugi yenghaidraba phibamdu ubada mairabado panthadana ichel kallaba turelduda chongthaduna Chakniba adubu kannanaba araiba pangal sakti phudoktuna hotnarami. Adubu angangi matamnaga oibaga ising ichel naga kanbane Chakniba adubu kanbadi lairadana madum iraknare. Chaknibagi dasado mangondasu takre. Adubu Chakniba adubu kannanaba hotnabadi lepte. Asigumba mairabagi mataubu yenglaga iraknaba sajanariba pangal kallaba Chakniba ningthauduna mairabaga tauthaminaduna hairei. Nungsiraba thauna laiba ibungo nangna angangi matamnaga oibane pababu kaidongnungdasu laukhatpa chingkhatpa ngamlaroi. Ai yamna ware aidi soidana siragadabani. Nang aibu kannanaba hotnaranu.
Nang sikiba pamui iroiduna torban tamna chatkru chalo. Paba nasagi thawai bangal na hek leiriba makai paba bukananaba honajagani. Paba bukanaba honabada nasa sirabasu sijarasano. Adubu ibungo aina haiba thajau nangna aibu kanbakha ngamlaroine na thawai hingnaba iroiduna kakhatkro chalo. Pababu kanba ngamba ngamdaba atopa amani. Pababu kanba ngamnaba hotnaba haibasina nasagi ithawni. Asumna matam sangna isingi ichelda tawthaminaraktuna Chakniba Ningthoudubu laukhatnaba hotnarami. Adubu pumnamak aremba tarami. Mamaithangda mairabado masa pumba chokthare. Pangal sitharakduna iroiba ngamsilaktre. Isingsu yamna thakle wabanasu sigadawre. Madu phawba mairabado Chakniba Ningthou adubu laukhatnaba singkhatnaba hotnabadi khak leplamde. Kaina thangda Ningthoudo mairabagi sibakidaba mathawna aduda pungpel peladuna irak sinaba toktuna wabana padrak taraba mairababu pamladuna turen torbanda kakhatminarakle. Asigumba makhoi anigi matawse angangsing adudi ngasaidagi tana-tanaduna kumaigumna yenglami. Nungsa sor thabet honduna padrak taraba mairababu yengaga Chakniba Ningthouduna hanglai. Nungsiraba ichanupa ngasai aigi jaisu tawthakre khara lokpiyo haina aina hanna lauzabadadi tabidana leptuna yengbiraga aina isingda chongthaduna saisu loknaba hotnabada iraknaraga karigi isingda chongtharaklibano. Chakniba Ningthougi wahangdu taraga mairabado matat oina tapna khumlai. Pabagi chaisududi thawai panba pot nate mamal yaude. Atopa chaisu amana thok sindokpa yai. Karigumba chaisu adubu loknaba hotnabada isingi ichel iraida iraknaduna ai sikiba yai. Aremba kanadabada thawna phudokpa haibase asingba amagi thawna nate apang thawnani. Karisu laitraba chaisu amaga aigi thawaiga onaba ai pamde. Asigumlaba mairabagi paukhumdu tabada Chakniba Ningthoudo mathamoida pungpen pelami. Adudagi amuk asumna hairai. Phare ichana haibado ipa yarage aduga sigadabasu kuidraba phibamsu soiraba kanadraba mirem aibu kannanaba hotnabada tungi yumbi oigadawriba nahak sikrabadi kandawni. Paba Nasana haijaribasini thawai haibasidi naha hal khaide. Mi amana sigadawbagi dasa taraba matamda mi amana yengduna laithokpa haibase dharma laitaba kawi. Mi amana mi amabu kannanaba hotnabada ngamba ngamdaba haibasina atopani. Kanbiba muk chawba atopa dharma ama laite haiduna ojana takpi. Dasa taraba misak amabu kanba ngamnaba hotnabada ngamdraduna ithawaise tharaba mi oina pokpagi mahai yanjarabani paba. Pikliba mairabagi matik mathawna laiba. Lausing singba amadi thawjal haiba gul ahumsina leitengduna Chakniba sasinariba Ningthoudo pungpen penkre. Mahakna sikraba tungda matik magul lairaba angangsina Ningthou khubam sinduna laibak ngakbagi thabak puhoragani khanbada haraure. Amadi mahakna lambigi Chakniba sabagi mahaisu phangle khanjare. Sidasu natana oja guru khanduna dharmagi manung oiba wanglaba phidamnafam oiba wafamdusu khanglamle. Ningthouduna hek pamliba pumba mairabasida loina yauramle. Ngaihaki matungdadi apama misak ama thibada phanglaba adudadi Ningthoudo makoi marang lauthokduna mairaba amadi magi mamanabasing aduda ai laibak asigi Ningthouni. Amadi hayeng aina sikraba matungda laibak sigi Ningthougi khubam sinbada matik sagadaba angang ama semgatke haiduna lambigi Chakniba sasinaduna matik chaba angang ama thirakpani haiduna phongdokle. Ningthougi wahaidu tabadagi Ningthouda langjaruba angangsingdo Ningthougi chairak dandi phanglagadra haiduna amana amada kijana yengnaduna marol thoktabagumna tuminna lepkhre. Ngasi makhoigi oja gurugi usop aduda laibaki Ningthouduna yauradabagi maramsu asini haiba angangsingdo khangnare. Mairabana Ningthou khubam silhauduna laibak prajagi damakta maning thungnaba soidana hotnarakani amadi
Leibak prajasing ingna mara tapna palhoragani khalubada Ningthou ado harauna jagoi sakre. Matik mathauna leiba lauksing singba amadi thaujal haiba haiba gul ahum ase yauba mairabado sana konungda purakle. Adudagidi konungi angam athau phamnaiba machin chatpa praja lising kayagi mamangda Ningthougi khubam sinabagi haunabi aja puja tawduna angang oina mairabada Ningthougi khubam sinathokle. Mairabagi matik mathaunadu Ningthouna wari libadagi praja pumba haraunare. Ningthou oibada matik chaba misakni haina amata oina yanare. Maharani sing adusu loina haraure. Guruna mairabada laibak asigi Ningthou oijaro haina bor pikibado phangjakre. Mamai thangda Ningthoudo ahal oiraktuna sikrabada mairabana laibaki sasan tawduna matik chapchaba Ningthou ama oiki. Afaba achangba sagaigi maital araba macha ama poksabadagi mairabagi mama mapado laibakna sakhangnaraba ikai khumnaraba misak oiki. Asumna aikhoisu mairabagum thauna laiba lauksing singba amadi thaujal haiba misak ama oiduna laibaki afawba luchingba ama oiduna mingchatki urong khinduna miyoi pok oina pokpagi mahai yalhannaba hotnagadabani.